Kas jõuame Mariga Maarjamaale või Marjamaale, et lapsele Mari suhu pista? Algustähe õige kiri on sisult lihtne. Päris nimed kirjutame suurtähega, üldnimed väikesega. Tähendus ja nüansid selguvad kaastekstis. Järgneval meeranditega ei sega end. Suur algustäht tähistab lause algust, päris nimesid. Kuid nimi võib olla ka isikul, ehitisel, kohal. Näiteks hotell Kolm Õde asub Pikal tänaval. Riias on aga arhitektuurimälestis Kolm Venda. Suur algustäht on ka kohanimelisel täiendil kaupade ja toodete puhul. Kui rüüpad Türgi saunas likööri Vana Tallin, võid Rootsi kardinate taha sattuda. Teosel, sarjal, saatel on pealkiri ja selle kirjutame jutumärkidesse. Siin on vaid esisõna suurtähega. Lugesin artiklit sõnavabadusest ajuvabaduseni. Perioodika väljaanded on läbiva suurtähega ning jutumärkideta. Sain Eesti Ekspressist teada, et rahvasu on levitanud uskumust ajalehest Tapa kommunist, mida tegelikult iialgi ilmunud ei ole. Ajaloolisel Järvamaal ilmus hoopiski ajaleht Tapa Kaja, mis kõlaks tänases kontekstis vägagi õõvastavalt. Suur alguste märgib ka asutuse, ettevõtte, organisatsiooni või ühenduse nimetuse ametlikkus. Meil on mitmeid maapealseid paradiise. Aiaparadiis, vaibaparadiis, terviseparadiis. Erakond Eestimaa Rohelised kohtus Kesk-Eestis asuvas Jäägri villas. Kesk-Eesti puhul on kohanimel täiendosa. Selle liidame sidekriipsuga ning kirjutame suure algustähega. Väikese algustähega kirjutame nimetused, keeled, rahvused, pühad, tähtpäevad, kuud, üritused, sündmused, sealjuures ka ajaloosündmused. Kevadise suurõppuse Siil patrooniks on Kalevi poeg. Üritusel on siin nimi Siil, sellepärast ta suure tähega. Nii kultuurirevolutsioon kui ka fosforiidisõda on väikese algustähega. Kohanimi jääb ajaloosündmuses aga ikka suurtähega, näiteks Mahtra sõda või Prantsuse revolutsioon. Väikese tähega kirjutame ameti ja aunimetused, auastmed ning teaduskraaditki. Kuulsin siseministrilt, et Volbriööl tungiti Toompargis kojamehele kallale, kuid sündmuskohal leiti vaid murtud luud. Kohtade ümber ütlevad nimetused ja üldnimetusedki on väike tähega. Nakkusohust hoolimata veetsid iseteadlikud eestlased jõulud püramiidide maal. Väikese tähega kirjutame päris nimedest moodustatud tuletised. Osa lätlasi on riiakad. Teadkem siis, et suur täht ei suurenda kellegi või millegi väärtust ja väike täht ei vähenda seda sugugi mitte.